De la nada, tu gato empieza a correr como loco por toda la casa, salta, gira, se desliza, choca con cosas invisibles y desaparece en segundos, como si algo lo hubiera activado de golpe. No está jugando contigo, no está persiguiendo nada que puedas ver, simplemente explota en energía, pero esto no es random, tiene una razón muy clara. Los gatos son cazadores por naturaleza, y aunque vivan dentro de casa, su cuerpo sigue preparado para momentos cortos de actividad intensa, como si estuvieran persiguiendo una presa. Durante el día acumulan energía, y en algún punto, necesitan liberarla toda de golpe, pero aquí es donde se vuelve interesante, porque muchas veces ocurre en horarios específicos, como en la noche o al amanecer, justo cuando sus instintos están más activos. Por eso parece que se vuelven locos, pero en realidad, solo están siendo exactamente lo que son.